We gean silen yn grutte skûtsjes en mei skoukes gean we wedstriidsilen. En wêrom? Foar de leuk, om de lytse bern ek wat mear oer it silen te learen, tink ik. It is toch foar bern fan skûtsjebemanning? Ja. En heit sylt mei? Joure, skipper fan Joure. Oké. Oh, doe mar. Ja. Ja, dus. En is dat ek dyn ambysje? No, lêste tiid wol. Ik wol wol graach ek op it skûtsje komme, dus Ja? moai oefenje hjir. En wat is dat dan? Ja, hoe bedoelst? No, wat fynst der sa moai oan? Ja, no, gewoan, ik bin ek mei opgroeid en sa, dus dan giet it ek automatysk mei. En ik fyn it gewoan moai. Ik sit al op it skûtsje, mar safolle wit ik der noch net fan. Nee, sitst al op it skûtsje? Ja. By dyn heit? Ja, by de Joure. Ja? Ja. En dy suske wol dat ek wol graach, hè? Ja. Ja. Fynst it wol in goed idee dat dy suske ek wol? Ja, hartstikke leuk. Mei syn allen op it skûtsje is hartstikke leuk. Ja. Kinst der aardich op sitte mei dyn suske? Ja, soms wol. Nou, wat leuk dat jim der allegear binne. Wy meie hjoed sile op dit skûtsje. Er staat een wind, dus dat is super mooi. Ik zie zon. Hebben jullie handjes hard nodig vandaag? Ik vind sturen altijd heel mooi. Aha, kijk, daar hebben we straks een schipper, want jullie mogen natuurlijk allemaal straks ook even sturen. Als hij wat klapper, dan loekt ze hem wat om. Doe maar eens, even om te oefenen. Loek maar eens wat om, door het tiare. Ja. En als het denkt van, oeh, hij zit wel heel strak, dan is hem wat vieren, let hem maar was gaan. Ja, super. Wat mooi naar voren zien. Maar hoe is dat dan, Sa, de baas van het schip nou? Nou, heel leuk. We gaan nu wel recht op het scootje af. En als we er zijn, dan gaan we dus zo een bocht eromheen. Dat is dus het plan wat ik dus wou doen. Oké. Mist die Suske nou ik? Nee hoor. Nee? Nee. Die moet je nog even aardig aan knuffelen, of Ja, niet? natuurlijk. Alleen maar liefde. Ja. Mooi, iedereen wat zit, denkt om hol en je weer ontstaan. Druk maar helemaal om. Ja, een rij. Nou, mijn heit die doet het ik, die doet zeker ik en die is skipper en ik vind het eigenlijk zelf ook wel leuk. En als mijn heit stopt met zielen, dan krijg ik het scootje van mijn heit en dan word ik skipster. Ja. Dus dan bloot hij eigenlijk altijd bij ons en dan erven we hem alle jaar van elkaar. Ja, en hoe welk scootje houden we het dan? Hoe de skeerkop. Maar die IFK's, Jelle Los. En dan stoot de jongens van Los, die stoten terug naar de finish en daar vieren zij haar oorwinning. Hey, en die Suske die wier ik? Ja, dan gaan we elkaar gewoon een beetje helpen. En dan ben ik skipster en dan gaat zij mij de weg wijzen. Oké. Dus dat is wel leuk. Ja, maar en dat had je hem al bepaald? Dat is toch, Ja. oh ja? Ja. Nou, daar ben je er al mooi op tijd bij. Ja. Ja, goed zo. En dan mag je zo hard als je kan aan dit touw trekken. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Is je al talent Berber? Ik zie hier onweer talent. Ja, goeie fokkenisten en goeie zwemmen, zwemmen. Ze zijn alweer heel fanatiek, dus dat is echt heel leuk. Ja, dat hoor ik wel, hè? Dat vind ik leuk. Ja, ik vind dat fantastisch, ja. En toch is het van die hard leert? Ja, ik heb het van iets hard leert. Ja, volgens mij wie in de buik wie ik al ontzien. En Ja? ja, maar opgroeit en ja, altijd ontzien west. Maar waarom vind je zielen nou zo mooi? Nou, ik kijk vaak scootjes zielen. En ik dacht van, dat is wel leuk. Dit wil ik wel. Ja. En dan moest het uiteindelijk skipper worden? Nee, Oh. Formule 1 coureur. Oh, natuurlijk.